بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а волчу Дала дуьнен чохь бусалбачу нахана шайн Ӏар дахарехь деца а, ненаца а болу лерам сов баьккхина, чӀагӀбина, тӀебиллина. ТӀаккха оцу деций, ненаций йолу юкъаметтиг а, тӀаккха экам ю, тӀаккха деца-ненаца сий, пусар деш, цаьршинна лерам беш, цаьрца къинхетаме а, хьаставелла а волуш, иштта а хӀора а бусалба ша хилар цунна шена тӀехь декхар ду. И декхар хиларца билгалдолург хӀун ду аьлча, оцу деций, ненаций дика хилар, и хьан бусалба динехь долу цхьа дакъа ду. ТӀаккха и дакъа хилча, оцунах хьан деца-ненаца дика хилча, хьуна цунах ял хуьлуш, мела хуьлуш, иза деца-ненаца хьо дика хилар, и хьан Ӏибадат долуш, Дала хьан къобалдина хьан оьцуш. ТӀаккха веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу билгалдоккху: أستعيذ بالله. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا, боху Дала. Бакъ ву Дела шен дашехь, шаьш кхоьллинчу Далла лолалла де, оцу Делаца нисдай, тардай хӀума ма лаца. Иштта шайн деца а, ненаца а дика хила, боху веза а, сийлахь а волчу Дала. Деца а, ненаца а дика хилар веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь бусалбана тӀедиллина ду, хӀунда аьлча Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. Да, нана а реза дарца Дела реза хилар билгало ю, Дела оьгӀазвахар и да-нанах оьгӀаздахийтарца билгало ю аьлла, билгалдоккху веза Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха иштта веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу даладо: أستعيذ بالله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا, аьлла, кхечанхьа даладо Дала. Бакъ ву Дела шен дашехь, хьо кхоьллинчу Дала хьуна тӀедиллина декхар ду, парз ду, ша воцчунна кхечунна лолалла ца дарца. Иштта хьайн деца а, ненаца а хьо дика хилар аьлла. ТӀаккха хьайн деца, ненаца хьо дика хилар Дала деш долу гӀуллакх, Далла деш долу Ӏибадат, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа еш йолчу Ӏамалехь еза а, сийлахь а Ӏамал хӀун ю аьлча, деца а, ненаца а ша доьзалхо дика хилар ду аьлла. ТӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь Мурра кӀанта Ӏумара дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Жухани тайпанах хилла волу. Цхьа къонах веара Элча волчу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, فقال: يا رسول الله. Цо элира: хӀай Делан Элча, شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Ша тоьшалла дина, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца шена лолалла дан хьакъ долуш. Иштта хьо Делан геланча а, пайхамар а, тӀаккха элча а хиларца. وصليت الخمس, ша парз пхи ламаз дича. وأديت زكاة مالي, ша шена тӀехь долу закатан даьхни, шен даьхнина тӀехь долу парз закат и дӀаделча. وصمت رمضان, ша мархин бутт кхаьбча. И белхаш ша бича. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات على هذا كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة. هكذا ونصب أصبعيه ما لم يعق والديه. ТӀаккха Элчано жоп делира цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и белхаш бинарг ша мила валахь, Дела цхьаъ вина, Элча бакъ вина, парз пхи ламаз дина, парз закат делла, парз мархин бутт кхаьбна, тӀаккха хьаьжа, парз хьаьж тӀедиллий хьалха ду иза, цундела хьаьжа хьахийна дац цигахь. И белхаш ша бинарг мила валахь, кханале догӀу долчу къематдийнахь Дала гӀаттор ву иза пайхамаршца а, сиддикъ доржехь болчаьрца а, гӀазот дайшца а, кханале догӀу долчу къематдийнахь, иштта цаьрца цхьаьна гӀаттор ву аьлла ши пӀелг гайтира Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нагахь санна шен дена а, нанна а и гӀо хилла вацахь. Дена а, нанна а и гӀо хилла вацахь аьлла, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, эццахь тӀечӀагӀдина иза. ТӀаккха деций, ненаций ахьа мел дукха дика Ӏамалш йинехь, мел яккхий Ӏамалш ахьа йинехь, нагахь санна хьо деций, ненаций гӀо хиллехь, оцу хьан Ӏамале хьожур вац Дела. Нагахь санна оцу деца-ненаца хьо дика а волуш, Ӏамалшкахь дукха яккхий Ӏамалш хьан яцахь, тӀаккха хьо декъала хилар билгало ю хьуна эццехь. ТӀаккха Дала базбина бахкийтина хилла болу пайхамарш, Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна маттехула Дала аьлла, бакъ ву Дела шен дашехь: «وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна маттехула Дала боху, тӀаккха вай сийлахь долу Къуръан чу Дала билгалдоккху иза, шен нанна муьтӀахь волуш, дика а волуш ваийтина ву ша, ша зуламе я дакъаза вала ваийтина а вац ша, аьлла Дала до цо оцун дашехь. ТӀаккха иштта Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и деца-ненаца йолу юкъаметтиг ларъярах сов тӀех, нанна сов тӀех яьккхина, цунах беш болу къинхетам, цунах луш долу дог лазар хилли, тӀаккха къахетар хилли, беш болу къинхетам хилли, тӀаккха оцу ненаца йолу меттиг сов хилар билгалйоккхуш, Элчано шен дашехь далийна. Цхьана дийнахь къонахчо хаьттира Элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Делан Элча, хьо дуьнен чохь уггар со дика хила везаш верг мила ву?» аьлла. «Хьан нана ю», элира цо. ТӀаккха элира цо: «Мила ву?» аьлла. ТӀаккха «Хьан нана ю», элира цуьнга. ТӀаккха «Мила ву?» элира цо. ТӀаккха «Хьан нана ю», элира. ТӀаккха «Мила ву?» аьлча, тӀаккха «Хьан да ву», элира. Цундела оцу ненан хьакъ сов далар, и дуьне, и кийрахь лелош, цо лайна йолу хало, дуьнен чу волуш лайна хало, иштта дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цо лайна йолу цуьнца хало, оцунна бусалба динехь ненан хьакъ сов доккху дечул а. Делахь ден хьакъана бина эшам боцуш. Цунна, тӀаккха хӀо бусалба динехь, тӀаккха вай лелош долчу хӀумангахьа, хьо деца, ненаца дика хилча, хьуна Дела реза хуьлуш хилча, и Дела реза хилча, хьо декъала хуьлуш хилча. Цхьана дийнахь Элчанна тӀе къонах веана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша хаттар деш веана иза: «ХӀай Делан Элча, даккхий къинош ду ша летийна, гечдар бахьана дезара шена», аьлла. «Нана дийна юй хьан?» аьлла хаьттира цуьнга. «Нана-м дийна яц шен», элира цо. «Нана дийна яцахь, ненан йиша юй хьан дийна?» элира цуьнга. «Ю шен», элира. «Хьан вало оцу хьайн ненан йишица дика хила, тӀаккха нана дӀаяьлча, ненан йиша ненан метте ю хьуна, хьо цуьнца дика хиларо хьан къиношна Дала гечдийр ду хьуна», аьлла. ТӀаккха оцу ненаца йолу марзон, ненан йиша тӀехь, ненан метта хуьлуш хилчий, нана дӀаяьллачул тӀаьхьа, оцу деца агӀор, ненаца агӀор деш хила долчу хӀуманна, лелош хила долчу хӀуманна и чӀогӀа экам ду. ТӀаккха оцу деца-нанца дика хилча, доӀина хьан Дала жоп луш хилча, тӀаккха Увайсул Къурани, массарна а вуьйцуш хезна вайна иза, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хаттаб кӀант Ӏумарега, Абу ТӀалиб кӀант Ӏелега, Дела реза хуьлда цу шинна, тӀаккха цаьршинга аьлла цо: «Яман-махкара, Къуран юьртара Увайс вогӀур ву шуна, и шайна гича, цуьнга шайн Деле гечдар дехийталаш, Деле цуьнга доӀа дайталаш. Цо хӀара хӀума хир ду аьлча, и хир ду аьлла алар тӀехь цо чӀагӀо йича, дуй биъ, Дала хуьлуьйтур ма дара», аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. И хӀунда ду иштта аьлча, нанна чӀогӀа дика хилла иза, тӀаккха дегӀ дуьззина, дегӀехь цамгар хьарчийна, чкъурах летташ йолу цамгар хьарчийна хилла цунна, цул тӀаьхьа доӀа дича, тӀаккха Дала гӀоле йина цунна, цхьа шай диллал меттиг йоцург, важа долу и дегӀан чкъор дӀа-дӀа унах цӀанделла, даха хӀоьттина цунна, нанна сов тӀех и дика хилар бахьана долуш, цо дина долуш доӀина Дала жоп луш ду аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан-зама яьлча, Элча Дела кхеле вирзина, цул тӀаьхьа Абу-Бакар, Дела реза хуьлда цунна, Дела кхеле вирзина, Ӏумар паччахь волчу заманахь, Ӏумар хӀора шарахь хьажой, хьаьж цӀа богӀучу хенахь, Яман-махкара хьабогӀуш болу хьажошна дуьхьал воьдуш хилла. Ах, шо шаре мел делла дуьхьал воьдуш хилла, хоттуш хилла. Цхьана шарахь иштта Увайс бохуш цхьа а вуй шуьца аьлча, шайца вац, шаьш до шайн хӀумаш ларъян витинарг и вацахь, шайна хууш вац аьлла, цара дӀа тӀе а вахана, салам делла, салам духадерзийна, тӀаккха цӀе хӀун ю аьлча, Делан лай ву ша аьлла, Делан лай ша дерг дара вай, делахь хьо дуьнен чу ваьлча нанас тиллина цӀе юй хьан аьлла хаьттина цо цуьнга. Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, ю шен аьлла, хӀун ю аьлла, Увайс ю шен аьлла. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша волчу замангахь шаьшшинга аьллера аьлла, хьо иштта вогӀур ву хьаж деш. Хьоьга иштта доӀа дайта аьллера шайна, ахь динчу доӀанна Дала жоп делла, шайн къинош гечдийр ду аьллера аьлла. Эццехь оцу Хаттаб кӀанта Ӏумара, Абу ТӀалиб кӀанта Ӏелас доӀа а дайтина, оцу Увайсул Къуранига, Дела реза хуьлда царна массаршна, тӀаккха иштта Деле уьш боьхучу хенахь эццахь цо элчан уммат дехна, шаьш и къаста вахьара аьлча, ша элчан умматах цхьаллица а вац къастийна, ша доьхучу хенахь дерриге а элчан уммат дехна ша аьлла, Увайсул Къуранис элчан уммат цигахь деха а доьхуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха оцу ненаца йолу юкъаметтиг тахана дуьненахь дуккха а пачхьалкхаш ю, масийтта кепара динехь болуш бу уьш, делахь бусалба динехь ТӀаккха деций, ненаций юкъаметтиг иштта чӀогӀа сийлахь айина ю. ТӀаккха делахь церан цхьацца денош хуьлу-кх церан, хӀара ненан де ду олий. Бусалба динехь ненан де массо а де ду вай. ТӀаккха иштта цхьа де билгалдаккхаза ца долу дера, оцу ненан лераман аьлла, иштта де билгалдаьккхина хӀора шарахь. ТӀаккха и билгалдоккхуш ду вай, оцунна ненан лераман олий, тӀаккха оцу хьокъехь дино бохург, тӀаккха иштта гӀиллакхехь дерг, оьздангаллехь дерг, тӀаккха оцу ненан лерамехь кхин а сов долу вай дезий, юха-юха а хьаха а до вай, хӀунда аьлча Дала боху, веза а, сийлахь ву Иза: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», боху Дала. Хьахаделахь, Делах тешаш волчо пайда оьцур бу хьуна аьлла. Цундела шо шаре мел дерг карладаккхар хуьлу делахь, хӀоранна хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, тӀаккха Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ялсамани ненан когаш кӀелахь ю. Оцу ненан когаш кӀелахь ю ялсамани. И нана ахь реза йича, ялсамани ю хьуна. И да-нана хьан дийна мел ду, ялсамани чу хьайиллина ши неӀ ю хьуна аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха цу шиннах цхьаъ бен дац, цхьа неӀ ю хьуна аьлла. И неӀ хьайна лаахь ларъе, хьайна лаахь яй аьлла. ТӀаккха ларъе бохург хӀун ду, и да-нана реза а дина, иза ялсамани чу вахар. ТӀаккха яй бохург хӀун ду аьлча, тӀаккха оцу ден-ненан муьтӀахь а ца хилла дакъаза валар. Цул совнаха оцу деций, ненаций болу лерам, Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь къонах тӀе а веана, хаьттина цо, шен да-нана дӀакхелхина. Оцу ден, ненан хьакъах шена тӀехь дисина хӀума ду аьлла хаьттина цо. Ду аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Деш долу доӀанашкахь и шиъ дехар. Цаьршинна гечдар дехар, цаьршиннах къинхетам бар дехар. Нагахь санна и шиъ дуьнен чохь долуш, цаьршимма цхьа тӀелаьцна йина чӀагӀонаш елахь, и чӀагӀонаш кхочушъяр. Царна тӀехь декхар диснехь, и декхар дӀатакхар. Иштта оцу ден агӀор дехошца лерам бар оцу хьайн ден лераман. Ненан агӀор ненахошца лерам бар оцу хьайн ненан лераман. Аьлла, Дала Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу ден доттагӀа виснехь, оцунна лерам бар хьайн ден лераман. Оцу ненан доттагӀа йиснехь, оцунна лерам бар оцу хьайн ненан лераман. ТӀаккха иштта дуьнен чуьра и шиъ дӀадаьлча а, доьзалхо даимна а шен да-нана доьхуш хила везаш ву ша деш долу доӀанаш, хӀунда аьлча веза, сийлахь хила волчу Дала боху: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Ахь алалахь шега, ахь дехалахь шега, боху хьоьга. ХӀай везан Дела, оцу сан дена, нанна гечдеш, къинхетам бехьа, жима волчу хенахь оцу дас-нанас соьх бина хила болу къинхетам. Со валан кхоьруш, со мац валан кхоьруш, со хьагвалан кхоьруш, со шелвалан кхоьруш, суна цхьа хӀума хилан кхоьруш, оцу дас-нанас соьх бина хила болу къинхетам оцу сан дех-ненах бехьа бохуш, тӀаккха баккъалла даггара а долуш, оцу хьайн дех-ненах и къинхетам Дала ба лууш, доггах хаза хьайн бӀаьрг белхош, дог делхош, хьайн да-нана деха боху хьоьга Дала, хьо кхоьллинчу Дала. Оцу хьайн ден-нанна, хьо хьайн ден-нанна дика хилча, ша хьуна реза хир ву боху. И хьайн да-нана ахь оьгӀаз дахийта, ша хьуна оьгӀаз гӀур ву боху Дала. Цу веза, сийлахь хила волчу Дала дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь ден а, ненан а лерам бинчех хуьлуьйтийла вай, и лерам бан хьекъал а, кхетам а, духар доцуш хила долу ийман лойла. والحمد لله رب العالمين.